Мария Максимовна Лазарева сүрүн докумуонунан 87 сааһыгар сылдьар. Ол эрэн оччотооҕуга нолуоктан күрэнэн дьону сааһын кыччатан суруйтарбыттарынан дьиҥ олоҕо 90 сылтан тахсыбыт буолуон сөп. Төрүөҕүттэн истибэт, саҥарбат аҥардас сылдьыбыт кыыс 77 сыллаахха Маҥаастан Нам нэһилиэгэр кэлэн бииргэ улааппыт дьүөгэтин көрсүбүтэ. Ийэм көрсөр буолбуман уулусаҕа миин кэл диэбитэ дии. Ол били уулусаҕа көрсүбүттэр это ханна ону ханаа кэллэ буолла. Кэлмиэ олор диэбитэ дии. Ол күнтэн ыла Мария Максимовна Васильевтарга эбээ Битиип күндү ааты ылан олорор. Манна Намыс куотугар тиэх үлэһитинэн сылдьыбыта. Онтон эдэр сааһын туһунан ордук фермаҕа үлэлээбит кэмнэрэ үтүө өйдөбүлү хаалларбыттар. Ити этэр өйдүү олор эбит. Туох биһи оҕордохпуна били ийэм баарыгар пиэрмэ дайаакалааччы. Оттон сааһыран баран тарбыйарын көрөөччү буолта били наставник диэн курдук били уһаҕаны хайылыктарга. Ону бу эмээххиниҥ буолаҕына онно таххан үлэлэһэр ол тарбыйаҕа аһатыгар. Ити пиэрмэннэ сылдьан. Онтон улуус киин олохтоох Айыына Егоровна аҕам саастаах Степан Петровиһы 2013 сыллаахха бэйэтигэр көрүстэ ылбыта. Кинини кыра эрдэҕиттэн билэр буолан тугу этэрин, кэпсиирин судургутук өйдүүр. Били хороҕон аһа оруобуна кини туохтуур, били үтүгүннэрэн кэпсэтэр тылын туохтаан иһирэйинэн илиитинэн көрдөрөн ол иһин киһи билэр. Степан Петрович эдэр сааһыгар холкуос, сопхуос ыарахан үлэтигэр бэйэтин харыстаммакка үлэлээбитэ. Үтүө үлэтин иһин ылбыт наҕараадаларын хараҕын харатын курдук харыстаан илдьэ сылдьар. Уопсайынан үрдээх үлэһит аймахтар кинилэр этэ. Наһаа үлэ кыайы-хотуу, холкуос иһин һылгытыйын кини айааһааччы. Ону это билэ тас үлэ билэҕэ үлэлээччи, ону той бэйэтин харыстаммакка үлэлиир киһи диэххэ сөп. Киһи сааһыран истэҕин ахсын оҕотугар түһэн иһэр дииллэр. Кырдьар сааска көрөр-истэр киһитэ суох хаалбыт дьоҥҥо дьиэ кэргэн сылааһын бэлэхтиир, болҕомто уурар, киһи уйаҕас дууһатыгар, аһыныгас майгытыгар сыттаҕа. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.